Gonowen der Magasin. Nëmmen nach 2 Mäint, dann heescht de Daumendricke fir d'Eva Maria Eurovision Song Contest zu Wien. A bis du hinner steet nach viel Programm fir d Gesangstalent. Hier deeg sinn opgedeelt tëcht Prowe fir Choreografie an de Gesang, Tournage fir de Videoclip an och echt Optritter am Ausland. De Wee ass lang an et gëtt nach genug ze dinn. Man eft all dem wëlt d'Eva Maria awer so gut et geht se normalen Alldach behalen. Prioritéit leit och op hirem Online-Studium an Zeit mat hirem enken Entourage verbringen ass hier wichtech. Sibylla Lind huet d'Eva Maria eng woch lang begleet a gesäit, wie engem se Liewe sech a kurzer Zeit ka veranneren. Allsondech besichen d'Eva seg Famill Mass an der engelschsprocheger katholischer Parum Belair. d'Eva spielt Gei, seng Mam singt am Chor, a sei Pap a seng Brider sitzen an de Bänken. Et ass eng Familientraditionioun, déi d'Eva zanter senger Kantheet lieft. I grew up in this community since I was a little girl. I was always here with my family. Since I was a baby, my parents went to this community. It really feels like a family, and there's so much support and love. I also did my first solo here when I was 8 years old at my Holy Communion. So it feels very like a big step of my, or not a big step, but a big part of my life. De Pastor Michael, selber grosse Fan vom Eurovision Song Contest an dem Eva singem Talent, huet hat Dax encouragéiert Konkurs deel zu holen. When Luxembourg first came back to Eurovision, Father Michael, the priest, he would always tell me, "Oh, it's your time to apply, right? You should apply, like, don't you know?" And then the second year he told me the same thing, and then the third year when I finally applied and he found out that I got through, he was like, I've never seen a happier man in my life. Während dem Interview kriegt d'Eva noch extra Motivation von engem von de Paarleit. Yeah, we're doing an interview. Oh, thank you. Eat energy, I'll give the good interview and you support okay? Thank you. Thank you so much. Wow, I love what's that. It's from Vienna. Yeah. Yes. Thank you. En vun der Mas ginne puer vun de Kanner an Teenager, déi do waren, op d'Eva zo fir ein Autogramm zu froen oder wünschen him einfach viel Gleck fir den ESC. 2 Mäint virum grossen Event sind dem Eva seng Deeg voll gepackt. Pas le moment de rire. Sérieux, je suis sérieux. Surtout sur les lèvres, parce que sinon t'as les lèvres. I really like it when I get to like meet people in the street and everyone is super nice. There was this one time this guy came up to me and he screamed, "Eva Maria!" And at first I was like, what happened? What happened? And then I realized he recognized me, so that was quite funny. That was really funny. Yeah, I'm happy that I inspire people, that this career gets to do that this journey gets to do that, and I don't take it for granted. Ma haut drehen immer eine ganze Reihe von Videos, die muss für DBU gedreht gehen, die wir benutzen, dem Moment, wo wir da zu Wien sind, teilweise auch am Vorfeld für Social Media Promotion zu machen. Und eine von den Sachen, die wir da haut drehen, das sind Videos, die heißen Thank You Messages, wenn die Leute voten gehen während der Finale, an der Halbfinale, an der Finale selber, da kommen so kleine Messagen, wo sie gesagt kriegen, merci, dass für mich gewählt wird. Und das sind lauter Sachen, die wir am Vorfeld drehen, für das dann im Moment selber auch funktioniert. Virun der Videoopname an den RTL-Studioen singt d'Eva sech warm, mam Riccardo als dem italienische Kameramann. Volare, everyone! Oh! Cantare. Oh. Hat übt och e puer Satz op Plötzebäuerch. Euch am Pot, wir sind Hi an der RTL City und wir filmen the content for Instagram. I feel like I'm rediscovering Luxembourg from another lens because I grew up going to the European school, so I was around a lot of, even now I'm around a lot of different cultures, and that's the beauty of Luxembourg. But now I feel like I'm getting back into my Luxembourgish flow, updating my Luxembourgish words, and also just, yeah,
getting a different perspective of it. That looks like a patat. An enger kurzer Paus gëtt iwwer sein Outfit fir vun de Videoclips geschwart. This with like the boots, the scarf in the hair. Yes, I feel you. I feel you. No deems hat Video fir Sozialmedie gedreht huet, as et Zeit fir d Merci-Massagen ze filmen, déi hat us eng Fans checkt, déi fir hat gestimmt hunn, begleet vun enger Liveband. Thank you so much for voting for me. That means the world. E pudeich méi spéit, no deems hat de Weekend a Bulgarien bei der nationaler Final opgetruden ass ass Defa zréck zu Lützeburg. Das kaier fir Prowe fir d Choreografie. It's like when I look up, it's like to show you emotionally what I feel. But it can be even to the camera, to the audience. This is like your moment, only your moment. Ja, ich sehe da die Bühne vom Eurovision zu Wien. Wir haben die am Anfang nur gebaut. Nicht ganz direkt, aber ja, wir haben sie nun Boden eben abgepasst. Und es geht hier an dem Video drum, du willst die ganzen Marken. Für einerseits der Produktion zu Wien zu suchen, wird mir mehr für das hier ein Vue global und davon, aber auch für den ganzen LED-Content zu machen. I think like one of the bigger changes is I'm moving a lot more. So I'm probably covering the whole stage, you know, which as one person is like, let's go work out, you know, it's some nice cardio, so I think that's good and it's fun. I think the only thing is my concentration after a few hours where I just need to like have like 5 minutes just to regenerate, because I think it's important that the energy comes out and then we come back with a fresh mind, and that always helps. Amazing. I think Luca is amazing. No 2D Choreografieproben geht Rees weiter. Ich bin Defa Maria und ich bin hier am Sturtheater. Merci. Das kann ja halt Defa eng Zweetversion von Mother Nature op, eng von den Hausaufgabe für den ESC, wo auch sing Mam Kontrabass mat dabei ass. Mark. 1, 2, 3, 4. See the leaves, how they grow back again. When I hear No enger woch Choreografieproben an Opnamen huet Defa o Weekend fir sech selber a kann Zeit mat Singer Familie verbringen. Dëst ass Appes wat manner hefech ginnners Zter das hat mat 17 Joer op London geplönnert ass fir e Studium am Songwriting, en Diplom den hat lo online weiterfeiert. Immer mat der Unterstützung vu singen Alteren. And when I came to London when she turned 18 and she had her first gig in the pub. I was so happy and calm because I realized, you know, she started to sing, and after 2-3 songs, the whole pub was singing along. I wouldn't say that I completely, yes, things changed in my life, and also maybe the way that people perceive me, or that maybe a few more people know me, my song is doing, you know, well. But I would say that I'm still just me, and I'm happy that I'm with my family, I'm with my friends that are coming every now and then here. So I think it's always good, especially now, my #1 rule was to stay grounded and on my feet and to not let this take me away from who I am and from my values. An den nächsten 2 Main huet Defa viel Proven, Opfeierungen an Optritter virusech, alles am Vierfeld vum großen Ovent.